rajo. Kito keno ngadak rajo dulu. Oh, alah, mata-mata buci. Walau kato hari ado buci ni. Pah tu, royak ko tuanku dio mengkatai. Bunyi kato ini, kamu tengoh ngadak dio. Pasal tuanku kamu bunyi kato nok naik gaji. Tak apo, gaji lalu. Bunyi kato naik gaji, marah dio. Mako kemah ke sini buleh terimo, sebab sini tanya lagi. Bye. Iya, iya, ke sini saya. Guano kamu Gusti? Ado nok tangkak. Sapo dio gigak? Jin. Jin gapo dio? Bapo jin Cirudo. Betul eh? Dio tak bui lah, dio tuanku begitu tu ilmu belajar, ilmu pengetahuan. Lepas tu? Oh, dio bui, tak bui dak, dio bui dio marah. Kau duk perang? Perang dengan siapa? Dengan dia. Lepas tu? Benih. Benih? Benih. Benih siapa dia? Benih dia. Rosak ni. Jadi nelek sangat kato Bapo Jin Cirudo. Mu tak royak aku ni, maka jadi kau putih. Abang saudara Lajino. Dia daripada keadilan aku. Aku pergi membela mu tak royak dia. Royak dia. Mu kato mano? Tadi kato, hei, Bapo Jin. Mu kato dak ado, ha. Sebab Lajino ni tak gagoh pun tak apo, nak aku jugo gagoh. Mu kato? Pakcik kato. Mu kato mano? Keno mari ambik ekor putih, habih Lajino mati mu. Mu kato begitu? Mu kato begitu. Dia jawab, oh, dia takut, tak takut dengan ekor putih, dia kata. Buah dia besar, dia kata. Dia situ tahu, sini tahu, pergi sini nak pergi tahu, dia kata. Siapa dia? Dia kata, hei. Ayo, lepas tu, nak sekolah lagi. Kau royak tangkak, royak sempak. Sakit hati weh, mari tak sekolah. Mano eh, mu jilat bebek. Makan nama? Ni kau mesti dah tahu dah dia tu kalau tak mari, tak mari. Mari dak. Kita kalau dia tak makan dia murih ya. Kita tak boleh. Murih mana? Tahu dia bau air oli mari mana, dah sebelah dia. Air oli. Oli. Lepas tu? Kamu tak boleh molek. Dengan tu mari sini. Dia gaya oli. Oli dengan batu-batu itu tak oli. Ada Islam san. Dia kata kalau itu mari dah, itu boleh makan. Aku nak gini. Nah, itu dia. Dapatlah, boleh nak sarung, boleh tupai kata. Kalau makan sikit, ada kenyang, ingat kepada dia. Kalau saya dia nak ni pun nak suka, tak ada nak suka ni. Aku dia rasa semati, ada saya. Ya, ya, aku tidak royak. Royak mana kata Bapo Jin Seluda. Royak pada kita aku makan itu lebih putih. Ya, ya, kan nama putih pakai oli ni. Saya boleh sakit parut ni. Kalau nak lewat tu nak tipu nak suka dan nak suka. Oh ya? Oh. Mana Bapo Jin Seluda? Oh, anak-anak ko tak boleh lah suah gitu. Tapi saya boleh tak dia boleh. Mu nak berapo dengan aku ya? Jangan ni sini, ni sudah ni gitu. Kui gapo kau saya ni? Kui gapo saya? Jadi, nak suruh kau kui saya. Ini dia. Oli lagu ni. Nanti tak ni kamu tipu tak payah dulu nak lewat dia. Empat kali minta pecah muka lepas tu. Kamal oli lagu ni. Dia sakit parut ni. Apa dia ya? Ha? Gapo ya? Mudah ujung mah. Obat apa lagi? Dah, anu mai kau putih pagi hari ni. Dia, anu mai kau putih pagi hari ni. Sekejap kita tahu ya. Mama, ayo kenyang, apa dia nak terewok ni? Maka dia mai kau putih. Baiklah, cukup aku ketiklah kepado ore tuo Pok Dogong. Hari ni sudoh aku tahu doh buruk atau baik. Tuanku makai jerami putih di dale kain berkato. Duduk belawe denga katolah jugo Bapo Jin Seri Udo, duk jaru khususnyo Raden Lajuno. Jikalau kito selesai satu persatu, tentulah cukup payoh Raden Lajuno nok tuntut ilmu pelajare, ilmu pengetahuan. Aku ore tuo Pok Dogong di dale kain berkato, bukelah aku niat takabur, tidok. Aku tak buya namo eko putih gunung Bapo Jin Seri Udo. Ngapo aku keno kerjo sendiri? Wak beka tuo. Mako ore tuo Pok Dogong denga caro kasi ilmu tepak Bapo Jin Seri Udo lagi. Ba.